Tá lá speisialta ainin seo. Mo lá Breithe. Cennar víns do lá Breithe an? Cin sort rudí víns ata do lá Breithe? Imrád mu na rudí tá amsin seo. Ce tá hálinn seo? Ógus tá se clúdaí le popper das, gus tá ribbín Cir tá an? Brontanas atá an. Ó nach bra go bhuicht in brontanas imreach lá. Ce tá min seach an tosa? Crochtar suas go minice. Maisiúchána tá an. Ítach. Agus é seo? Tá sé óráiste, tá sé lán le balún. Mín balún atar do bhre lá? Agus in seo. Agus tá nóta deas scríbhtaiste ag mo chara. Cárta atá an. A bhuirta sa cárta riamh? Nuair cheol tú cárta riamh? Ach an rud is tábhachtaí am a thuairimse. Ce tá seo? Cácha milliis. Agus, céir tá a gácha am? Hían, dó, trí, a ceathair, a cúig, a sé. Sé chuinneal. Mar sin, cén ís I neamh me meastú? Tá me sé bliana gais, mar tá sé chuinneal mo chácha. Tá meach 7 guinneal mo chácha, 7 guinneal, cén ís a bhain? Bhain 7 mbliana gais. An bhá. Cé mit guinneal a bheits do chácha? An chéad bhre lá eile bheits ad. Nis. Is minic lastar na cuinle seo, agus sédan an Téamachad, agus castar an tórán, lá Breithe sanna réit. Ach an neamh, ba bhá lumsa óránín eile bhúna ghaoib. Agus is féidir chuide go na fochla áú san órán seo ag brathid cin ísiú. Mar sin, chá mé cúig, tá me 5 bliana gais. Má tá me 6, tá me 6 bliana gais. Má tá me 7, tá me 7 mbliana gais. 8 mbliana gais. Bhá. Bhfuil mu a tóran sin inis. Inne mo lá Breithe. Inne mo lá Breithe is táimse bís. Tá scete mí níorm. Is cálín nó bochail, bra mór me, tám 6 bliana gais. Déta an bhrí sin na ahrú. I gasa mu de? Inne mo lá Breithe is táimse bís. Is cálín bra mór me, tám 6 bliana gais. I ríist? Inne mo lá Breithe is táimse bís. Is cálín bra mór me, tám 6 bliana gais. Ítach, tu go mu rá? Cácha mór blasta, tá sé chuinneal Bruntan is jaasa a cháirde go léir. Cácha mór blasta, tá sé chuinneal Bruntan is jaasa a cháirde go léir. Ní nach fear sa bháin eile. Bei cóisiir amsa nó agamsa inne I mo heach, bei sport agus spríán bhá leatsa hecht. Táimse mór leatsa is brálam thu, ba bhálam a ghail chuig do chóisiir inne. Trí eile mu de? Bei cóisiir agamsa inne I mo heach, bei sport agus spríán bhá leatsa hecht. Táimse mór leatsa is brálam thu, ba bhálam a ghail chuig do chóisiir inne. Nach bhfuil a tóran sin go háling.